Baik, aku buatkan versi lengkap kisah Sunan Kalijaga yang jarang diceritakan orang, lengkap dengan nuansa legenda dan pesan moralnya. Tanda hubung, tanda hubung, tanda hubung. Lakonnya Sunan Kalijaga, sindiran di balik wayang. Pada suatu masa di Demak, kabar beredar bahwa seorang bangsawan dari kerajaan tetangga hidup berfoya-foya, tak mempedulikan rakyatnya, dan memungut pajak tinggi demi membangun taman serta istana yang megah. Rakyat kecil merintih, namun tak ada yang berani menegur. Sunan Kalijaga, yang saat itu tengah berdakwah di pesisir utara Jawa, mendengar keluhan para pedagang dan nelayan. Ia paham bahwa menegur secara langsung bisa memicu permusuhan. Maka ia memutar otak, mencari cara agar sang bangsawan mau bercermin pada dirinya sendiri. Suatu malam, Sunan Kalijaga mendatangi pelabuhan, di mana kapal-kapal para bangsawan sedang bersandar. Di sana ia bertemu seorang saudagar yang dekat dengan istana. Dengan kecerdikannya, Sunan menawarkan permainan tukar pakaian, dengan alasan untuk melindungi saudagar itu dari perampok yang mengincarnya. Saudagar pun tertawa dan menyetujuinya, karena mengira itu hanya lelucon. Maka Sunan Kalijaga mengenakan pakaian kebesaran lengkap, kain sutra, keris berukir emas, dan belangkon berhias permata. Penampilannya benar-benar seperti seorang bangsawan darah biru. Dengan penampilan itu, ia diundang masuk ke pesta istana tanpa curiga. Namun ia tidak datang untuk makan atau menari. Di hadapan para tamu, ia berkata, "Lebih besar dari, hamba bukan pemain sulap, tapi malam ini hamba akan memperlihatkan sebuah lakon wayang yang belum pernah kalian lihat sebelumnya." Gamelan dipukul, wayang kulit dibentangkan, lampu blencong menyala, dan Sunan mulai memainkan kisah Raden Janaka yang lupa jalan pulang. Dalam lakon itu, Raden Janaka, tokoh tampan dan gagah, lama tinggal di istana megah milik seorang raja kaya. Semula ia berniat mencari ilmu dan menolong rakyat, namun karena terlena oleh kemewahan, ia lupa tujuan hidupnya, lupa kampung halamannya, dan lupa janjinya pada rakyat yang menunggu. Di tengah lakon, Sunan Kalijaga menyelipkan suluk tembang suci dengan lirik yang menusuk hati. Lebih besar dari, istana hanya seindah hiasan malam. Namun hati yang lalai akan menjadi kelam. Kekuasaan hanyalah titipan Tuhan, kelak akan kembali, tinggal amal perbuatan. Para tamu mulai terdiam. Sang bangsawan, yang awalnya tertawa-tawa, tiba-tiba matanya berkaca-kaca. Ia merasa lakon itu seolah menceritakan dirinya sendiri. Usai pertunjukan, Sunan Kalijaga menanggalkan pakaian kebesaran, memperlihatkan dirinya yang sederhana. "Ampun, Kanjeng," katanya, "hamba hanya ingin mengingatkan bahwa rakyat adalah ladang amal, bukan beban. Hamba hanyalah penabuh gamelan, tetapi suara gamelan tak akan indah jika rakyat menangis." Sejak malam itu, sang bangsawan mengubah kebijakannya. Pajak dikurangi, bendungan dibangun untuk sawah, dan pesta besar diganti dengan sedekah massal untuk rakyat. Cerita ini tak banyak diceritakan dalam buku resmi, tapi masih hidup di beberapa desa di pesisir utara Jawa sebagai legenda sindiran lembut Sunan Kalijaga. Tanda hubung, tanda hubung, tanda hubung. Pesan moral, bahwa teguran yang dibungkus seni dan kebijaksanaan bisa menembus hati yang keras, dan bahwa kekuasaan hanyalah titipan, bukan hak mutlak. Tanda hubung, tanda hubung, tanda hubung. Kalau mau, aku bisa buatkan versi ini jadi naskah video 45 detik dengan narasi emosional ala kisah sejarah, cocok untuk konten YouTube atau TikTok. Kamu mau aku buatkan sekalian?